Пӗр ҫимӗҫсенченех виҫӗ тӗрлӗ апат хатӗрлемелле, тӳресене тӗлӗнтермелле. Шупашкарта Тарава Чӑваш Ен ятлӑ кулинари фестивальне чӗртсе тӑратнӑ. Поварсем экономикӑпа технологи колледжӗн тӗпелӗнче тупӑшрӗҫ. Раҫҫейри кулинарсен пӗрлешӗвӗн вице-президенчӗ Алла Мишина ӑмӑрту пуҫланнине систерчӗ те фестивале хутшӑнакансем тӳрех ҫӗҫӗ, ҫатма таврашне тытса ӗҫе пикенчӗҫ. Палӑртнӑ вӑхӑтра ултӑ ушкӑнӑн виҫшер тӗрлӗ юр-вар хатӗрлемелле. Пӗрне Атӑлта тытнӑ пулӑран, вӗри апат кӑркка ӑшӗнчен, десерт улма-ҫырларан. Сӗтел тасалӑхне те, залри шӑплӑха та, юр-вара холодильникре еплерех вырнаҫтарнине те шута илчӗҫ тӳресем. Фестиваль тӗллевӗ – пӗр-пӗрин паха опычӗпе паллашасси. Пирӗн хамӑрӑн кулинарсен команди кашни ҫулах ытти регионсене кайса ҫӳреҫҫӗ и час-часах пӗрремӗш, иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш вырӑнсем йышӑнаҫҫӗ. Вот пан кӑҫал, кӑҫал эпир хамӑр командӑна хамӑр патра кӑтартас терӗмӗр хамӑр республикӑра пурӑнакан ҫынсене. Шупашкарти экономикӑпа технологи колледжӗнче вӗренекен Степан Данилов ҫакнашкал конкурса пӗрремӗш хут хутшӑнать. Каччӑ хумханнине пытармарӗ. Светлана Павлова шеф-повар та тупӑшу ҫӑмӑл пулманнине палӑртрӗ. Мӗн ӳсет пирӗн чӑвашра, ҫавсене пуҫтарса ҫавсенчен эпир десерт хатӗрлерӗмӗр. Ӗҫлеме йывӑртарах, потому что эпир хамӑр кафесенче карамельпе сахалтарах ӗҫлетпӗр. Ҫавӑнпа карамельпе ӗҫлеме ӗнтӗ пире йывӑртарах. Ну, халь ӗҫлесе куртӑм ӗнтӗ, малла ҫӑмӑлтарах пулать. Пӑсланса ларакан ҫак чашӑк вӑхӑта перекетлеме май парать. Ҫапла майпа Александр Гониашвили повар-кондитер ҫимӗҫсене шӑнтать. Тӳресем ҫӗнтерӳҫе палӑртнӑ та ӗнтӗ, апла пулин те унӑн ятне кулинарсене чысланӑ чухне ҫеҫ пӗлтерӗҫ. Ҫитес ҫул Чӑваш Ен еплерех тараватлӑ пулнине кӑтартас тесе фестиваль-конкурса ҫӗршыври ытти регионтан та поварсене чӗнесшӗн. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Евгения Зиновьева, Вадим Владимиров.